Good morning, second grade. How are you? Are you okay? Are you okay تاني؟ Okay تاني. Today we talk about new unit. عندي unit جديدة اللي our things. What's our things? What's our things? أشياؤنا. Good. Our things أشياؤنا. Okay تاني. طيب رح نسأل عن ال meanings اللي أخذناهم الحصة الماضية. What's meaning phone? What's meaning phone? Excellent يا ورد. Phone هاتف. What's meaning guitar? Yes يا حمزة. Excellent. Guitar. برافو عليك. ويلا يا يوسف. What's the meaning computer? Excellent. جهاز الحاسوب. دانا. What's the meaning watch? Yes يا دانا. ساعة. Excellent. برافو عليكي. What's the meaning camera? What's the meaning camera? Yes. يلا yes you are. Excellent. Camera. Okay تاني. هيا الآن ننتقل لكتابنا ال workbook. ننتقل لكتابنا ال workbook. بيحكي لنا read the stories on the pupils book and match. بدنا نوصل عن ايش؟ ال pictures اللي اخذناهم في ال new unit. رح نحكي عن ال pictures الموجودة عندي هون، عن ال things الموجودات الأشياء عندي هون. حكينا what can you see in these pictures؟ ايش شايفين في هاي ال pictures؟ يلا يا تولاي. Radio. Good. And sofa. Excellent. قصي. Camera. Good. زيد. Watch. Good. Table. Good. And mom. Good. Owen. Eva. Yes يا أحمد. برافو عليهم. تاني. طيب رح ننتقل الآن لل question الموجودة عندي وين؟ في كتابنا ال workbook. Where's the watch? What's meaning where? إيش حكينا معنى where يا تاني؟ What's meaning where? أين؟ يلا يا جنى. What's meaning where? أين؟ Where the watch? وين ال watch عندك في ال pictures هون؟ Where's the watch? Yes. The watch إيش؟ It's under the chair. Where's the watch? الساعة عندي هون. Yes, it's under the chair. برافو عليهم تاني. بفتح كمان مرة، ننتقل للكتاب الثاني. Where's the guitar? مين who can read? مين يقرأ معي؟ Yes. Yes. يا ريمان. Where's the guitar? Excellent. Where's the guitar? طلع عندك على ال picture. Where's the guitar? Yes, where's the guitar? Next to the sofa. What's next to the sofa? بجانب السوفا. إذا where's the guitar? Next to the sofa. إذا نطلعهم وبنكمل. Where's the guitar? بدي أوصل number 2 مع وين؟ مع A. It's next to the sofa. Again. It's next to the sofa. بنتقل ل question number 3. Where's the phone? Where's the phone? وين ال phone؟ هاي طلع عندي هون. Where is the phone? هاي ال phone. Where's the phone? Under the table. Where's the phone? It's under the table. إذا بحكي كمان مرة، بسأل سؤال. Where's the phone? هاي وصلها مع E. It's under the table. Where's the phone? بعمل match. Yes مع E. It's under the table. Good. ننتقل ل question number 4. Where's the camera? Good. Where's the camera? وين الكاميرا عندي هون؟ هيها هون كاميرا. Where's the camera? هاي الكاميرا. Where's the camera? In ولا on ولا under or next to? On the table. إذا بنتقل هون. Where's the camera? Yes, it's on the table. بدي أوصلها فوق ال table. Good. Where's the radio? وين الراديو؟ Where's the radio? هي الراديو. Where's the radio? وين الراديو عندي؟ Under the computer. هي تحت الكمبيوتر جاي عندي هون. Where's the radio? It's under the computer. حوصلها هون مع B. Where's the radio? It's under the computer. Good. بعيد كمان مرة تاني. لازم أعرف what's next to بجانب. What's next to بجانب. اكتب فوقيها next to بجانب. Under ال U شفطها هون. What's under? What's under? تحت. Excellent. It's under the computer, under the chair. C وال H يا كمان يا تاني إيش بلفظهم أنا؟ حكينا تشا، اكتب فيهم تشا عشان ما ننساهم. It's on the table. ال T وال H إيش بلفظ ال T وال H؟ the. إيش بلفظ أنا ال T وال H؟ the. Excellent. The table. ال E في آخر الكلمة بلفظها no، حط عندها X. It's under the table. Okay تاني وصلهم، بعديها رح ننتقل لكتابنا ال workbook، ال pupils book، sorry. بعديهم رح ننتقل لكتابنا ال pupils book. رح ننتقل لكتابنا ال pupils book. عندي على ال text. Okay تاني جهز لي حالك، جهز لي قلمك علشان ننتقل للدرس، نسمع الدرس ونعين عليه. Okay تاني، okay، goodbye.